Gang, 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 what's going on, YouTube? It's boy King White here, back with another video today for you guys, bro. I'm reacting to my nigga String Beans, AKA Crazy Action TV. You know what I mean? And him deh with another banger, you see? So, react to him new song, you see it, right? Everything. Him do one song before, mi did drop my song, you see mi? But mi never did have time fi react to it because mi did drop my song, mi did want my song get some numbers, you see it? So mi never did want interrupt that deh. So, now him drop a different one. Mi have time fi react to it. Mi a go react to it. So let's get right into the reaction, you know what I mean? Make sure you subscribe, like, and comment, you know what I mean? Run up my numbers, bro, you feel me? So anyways, let's go. You already know who do, man. Can't wait to get up in the bitch. Let go. Anyways, recording starts. Honest review, you see me? Honest review. Shit, the camera move. Anyways, honest review, you see it? Honest review. Not because I'm friend, you see me? Honest review type shit, you see me? Let's go. You already know, recording starts now. Video play. Yeah, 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 yeah. Rise everything. Bumboclaat. I pause. If you know, you know where that come from. Nah go seh nothing. But let me go. Yeah, yeah. Rise everything. Rise everything fi the meeting. Gunshot reaching. Boy start bleeding. Never know so we bad. Hold up. Hold up, hold up, hold up. So Strings, dawg, you see you, dawg? Man, youth, mi, him and Clips did fi mek one song. And we use this, yeah. And dawg, use it inna this, yeah, now. Alright, dawg. See, I pray, nobody want do a song, dawg. Alright, cool, cool, cool. But, energy, energy up the dawg. But let me go. Yeah, you never know we eat it. Get the chip Glock with the 14. Tell a boy fi run up and see if you no bleed the right team and the type in and the well team. But the Hey, dawg, listen to me, you know, hey, dawg, listen to me. Dawg, listen to me. Mi tell the dawg, the dawg did do a freestyle. Mi tell the dawg, yo, put the freestyle inna one song, bad man. See song I know the dawg. Ready back, lick. Bullet well in and just up in a block, I'm one them fi see, bullet up the crime scene. Nothing like run back, dawg. Jump out of the vehicle, murder for street. Dem a seh we just evil, oh, we just do it. Yeah, bank up a clocks, no Louis V. Have two yardie, roses, chicken, and tell us them. Pull up, pull up, pull up, pull up. Wait, give me a second deh. Give me a second deh. Jah know, sir, mi can't even go back deh. Mi can't even go back. Bro says check dem and tell dem seh what? Cut off your throat, dem can find your body. Just to die, we a real mad somebody. Pop out the ratchet, boy, ball fi him daddy. No, he no brave. Give him a conk. Send him home fi go bathe. MC. Bro, wait. Hold up, hold up, hold up. Clips, and yuh talk bout mi violent. Yeah, Strings. Bah, bah. It dawg come out different. Strings, yo, yo. This song drop last night, yo. And mi, yo, mi did want listen to this song, but mi nuh want listen to it 'cause mi want give a full reaction to this shit, you see it? Jah know it dawg come out violent. It dawg come out violent. Strings. Strings. Steam that a bust inna your brain, bumboclaat, a be a complain. Rise everything fi the meeting, gunshot reaching, boy start bleeding. Never know so we bad. Yeah, you never know we eat it, yo, Johnny. We are evil people, kill people with reason. The MC. Ooh, Johnny get shout out. Alright, alright. Still a push fire. Which part mine deh? Which part mine deh? Like a vehicle, I never call off duty. Walk with the heavy duty. Little later we shoot. Dawg get lyrics a fuck no, yeah. We teach him good, yeah, fool. What? Rise everything fi the meeting. Gunshot reaching. Boy start bleeding. Never know so we bad. Yeah, you never know we hate it. What we do? Rise everything. Yeah, yeah. Rise everything. Rise everything. Bumboclaat. Rise everything. Rise everything fi the meeting. Gunshot reaching. Boy start bleeding. Never know so we bad. Yeah, you never know we hate it. Watch out now. Slow down your pace. Boy, dem a dead now. Left no trace. Mi swear think this song did done, bad man. Alright. Bro, di song bad already, dawg. Di song bad already, dawg. If a di Jamaica yuh deh, dawg, production woulda up, yuh see it. But because a Strat, dawg, yuh know what I mean, dem nuh really know how fi do certain things, yuh see it, dawg, like dat deh yet deh, dawg. But yo, di song ya woulda mek yuh buss, dawg. Nah go lie to yuh, bredda. Nah go lie to yuh, bredda. Copper shot we use and bust yuh face, bwoy want fi run, but a never bloodclaat race. Rise everything. Ah. Di dawg use Among Us. Di dawg use Among Us. Di dawg use Among Us. Right. Hey. Alright. Fi di meeting, gunshot reaching, bwoy start bleeding. Never know seh we bad. Yeah, yuh never know we hating. What we do, rise everything. Yeah, yeah, rise everything, rise everything. Rise everything. Rise everything, rise everything fi di meeting. Gunshot reaching, bwoy start bleeding. Never know seh we bad. Yeah, yuh never know we hate it. Got the chip Glock with the 14. Tell a bwoy run up and seh if him nuh play the right beam and the type in. And a well team, but the bullet well in. And this up inna block and more dem fi see. But do up the crime scene. Jump out of the vehicle, murder first three. Dem a seh we just evil, oh, we just do it. Yeah, bank of a Clarks, no Louis V. Yeah, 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 yeah. Rise everything. See we rise everything. Bwoy, if yuh did that. Yeah, yeah. Nah, rise everything. Take time, take time. But. Damn, bro. Strings. Strings. Bro. Damn, bro. Mi swear think mi a come hear some foolishness inna dat. Mi nah lie to yuh, dawg. Mi seh mi a give mi honest review, dawg. Mi not even know if mi seh nothing good, dawg. But bumboclaat, dawg. Di song bad, yo, dawg. Mi nah lie to yuh, man, yo. Jah know, my youth. Yo, collab soon, nuh, dawg. Collab soon, my youth. Collab soon, dawg. Collab soon, dawg. But yo, di dawg bad still, yuh know. But mi know yuh nuh see mi name in deh still, nuh, dawg. Although yuh woulda seh same thing fi mi when mi do my songs, but at the same time, nuh, Strings. A mi a teacher, yuh know. A joke, right, man, but yo, song bad, yuh know what I mean? Link a go inna di description. Run up di dawg number, yuh done know di thing seh. Yeah, yuh already know how we do, man. Keep it always lit, yuh see mi? One next song a go drop probably inna December, yuh see it. Nuh finish write it yet. But mi a tell yuh, it a go sick, no shit. I'm going on peace. Yeah.